Nyoe ci perhatikan baik-baik karena nyoe adalah ata kebutuhan kejadian sehari-hari. Nyoe ie sikhan kulah. Meunyoe tauko hana dua boh kulah. Dit ie lam kulah. Rhot ie nyang ka tapakék bak udhu lam kulah nyan, ataupun tapakék bak manok junub lam kulah nyan, apakah mantong jeuet tapakék ie lam kulah bunoe ataupun han jeuet lé? Nyan. Jawaban jih bunoe. Dubna rhot. Nyan, inan tameulai. Dubna rhot. Kira-kira. Ék na saboh gayong nyoe? Saboh blok, saboh glok nyoe? Hana. Rhot meulhèe boh titép, meulimong boh titép. Ha. Meunyoe tapeusapat na kheueh meusaboh sendok, ataupun meudua boh sendok. Ka meunan? Nyan, ka. Jinoe nyan tateukeudi peue keuh ék beurubah peue han. Ha, tapeugét, karena jih ie musta'mal ngon ie lam kulah kan saban warna. Saban warna, saban bèe, saban rasa. Untuk tateupeue jih peue ék beurubah ngon ataupun hana beurubah, nyan nyoe tateukeudi meuseue. Sitrop patong saboh sendok. Ukuran rhot tép bunoe. Rhot lam kulah, ya hana ie dua boh kulah. Ék mubah ie saboh sendok sirup. Ubé jih, rasa jih, warna jih, ék beurubah ie lam kulah. Ya, nyan ci jaweueb barang kapeue ju ilèe. Han. Han beurubah. Ha? Han beurubah. Han, han beurubah. Tateukeudi beurubah, han brat. Bacut meunan. Nyan beurarti, meunyoe kira-kira rhot ie lam kulah, tueng seumayang, rhah muka, rhah jaroe, meupadub boh titép, kira-kira na kheueh meusaboh sendok, dua boh sendok, bak meuseue tapeugah. Meunyoe seandainya ie nyoe ie nyang berbeda warna ngon ie lam kulah jih, han bisa dipeubah warna ie lam kulah, nyan hana peue-peue rhot dub nan. Hana peue-peue rhot dub nan. Nyan, ka. Hana peue-peue. Hana peue-peue. Ya, sabab ie nyoe ie suci. Cuma jih hana lé menyucikan. Meunyoe caluk laén lom. Trueng gayong. Ha. Nyang ban tapeugét teukeudi ngon ie laén nyang berbeda warna. Nyan, ka. Tamanoe junub. Curông ie saboh tima, plè ateueh ulèe. Nyan, sajan rafa huköm hadah rayeuk ateueh tuboh ulôn karena Allah Taala. Ya, ka taniet lé geutanyoe. Óh lheueh nyan, ka buleue ôk teuh, curông laén. Bak tatikui lam mon, rhot ie bak ôk, meucruk-cruk keudeh lam mon, ataupun lam tima teungoh tacurông keulai. Dub na, na rhot. Dub lagèe peunakan lam teukeudi beutôi tapeugah. Meuseu saboh pluek nyoe, sabab bak ôk kan le jih. Meunyoe kira-kira dub noe ie sirup. Ro lam mon, lam tima. Lam tima teungoh tacurông. Sabab ie lam mon bunoe keunan dua boh kulah bunoe. Rhot lam tima teungoh tacurông. Nyang ban tacurông keudeh bak teuh, tapi ban tatikui bunoe, ka bunoe tacurông ie deh. Rhot lam tima. Nyang tapeugah teukeudi, meunyoe seandainya ie nyang berbeda warna ngon ie lam tima, na dub noe, taplè lam tima, ék beurubah warna? Beurubah. Beurubah. Nyoe sama dengan nyan bisa beurubah ie lam tima nyan, han jeuet pakék untuk manoe junub. Manoe hé han jeuet, manoe junub han jeuet, tui seumayang pih han jeuet. Nyan ban cara kalon. Ya. Nyan lam mon, karena le, hana peue-peue. Tapi karena óh tacurông nyoe ka meuklèh ngon ie jih. Nyoe jih ka huköm meuklèh. Ya, nyan lam mon doro jih grup. Meunan cit tamanoe bak kulah keudeh. Lam kama manoe teuh. Ya, óh tacrông tateumé ié, meutukui lam kulah. Rhot ié bak ôk teuh, ié lam kulah hana seumayang, peue keu hana dua boh kulah. Tapeugét teukeudi. Nyoe seandainya meuseudub na, na rhot. Na meudub noe. Taplè lam kulah, ék beurubah warna, beurubah, berarti nyoe ka mustakmal. Ya, maka kiban cara. Óh neucrông kan, beujiôh bacut droen ngon kulah. Ngon bak. Ya. Beujiôh bacut supaya bèk rhot ié keudeh. Ya, meunan. Ha? Ha. Jadi manoe ngon saweur memang saboh sisi jih gét, rot hana mustakmal ié lah. Tapi na sisi nyang payah hati-hati. Payah beuna hati-hati. Putra, han jitamong ié lam lipatan dubur. Ha. Han jitamong ié keudeh bak tadong nyan. Jih sabab payah taran bacut, taplè ié lam miyueb. Nyan beubulut. Lipatan dubur nyan, nyan beukeunong ié. Nyan berarti beubarengan ngon ié treun di nyan meunoe. Ha? Até taplè nyan beubarengan ngon ié rantau nyan. Hana peue-peue. Jeuet cok ié laén. Pokok jih beuna ié laén nyang beutrok keudeh. Jadi mita dong nyoe keuneuk ka meugampét punggong teuh. Nyang meugampét. Nyoe han, kadang han trok keudeh bulut. Nyoe han sah manoe. Ya. Meunan cit, meu'ah lôn tuan peugah, keu ureueng inong. Bak farot nyan, ya, wajéb geupeutrok ié, óh geutinggong nyang nampak dilihat, kalau memang dilihat nampak, nyan óh nan wajéb peutrok ié, óh tamanoe junub, óh tamanoe haid. Óh tameusuci, ya, beubulut nyan mandum. Supaya mangat suci geutanyoe. Ya. Ya, mangat tuan peugah beuh, geupeugah, ya, óh tatinggong. Ya. Ureueng watèe qadha hajat. Di qadha hajat kan geutinggong, kan geutinggong. Ya, nyan nyang terbuka, wajéb beutrok ié bak teumpat nyang terbuka nyan. Ya, bak. Meunan cit wajéb peutrok ié lom bak ihlil, ihlaini. Dua boh ihlil. Kon ié lilin. Ya, ihlaini basa Arab. Ya. Nyang teuh ihlain, dua boh ihlain. Bak ureueng agam na saboh. Bak ureueng inong saboh. Ihlil bak ureueng inong, ruhueng teubiet susu. Puténg diek geutanyoe. Puténg diek ureueng inong. Ya, watèe geupiep susu lé sinyak, nyan keunan, ka lubang nyan jih. Na ruhueng. Nyan ruhueng nyan, ubé nyang bisa trok ié, wajéb peutrok ié. Peue keu geubuka bacut geupeucét, beuteuhah. Ha, payah peugah-peugah meunan. Untuk trok ié keunan meuhan, meuhan han suci. Ha, pusat, keu nyan cit, ladôm nyang pusat cit meuék ladôm. Ya, meukalang, meukalang. Nyoe payah ka. Nyang keudua, ihlil bak ureueng agam, yaitu lubang teubiet ié. Nyan payah buka bacut hasyafah, beutrok ié keunan, boh óh tarah ié, atau watèe tamanoe junub, manoe hiet hana ureueng agam ka? Ya. Ha, lanjut. Ya. Meunyoe ureueng galak geupeusunat, nyan payah buka, nyan payah buka kulét. Nya. Nya. Nyan meuseu hana lôn tuan peugah meunan, keu han trok muphom teuh. Jadi, nyang ka, maka lôn tuan lakèe meu'ah. Maka meunyoe ureueng agam, geurah ié geuplè watèe zakar geuh nyan, hana geubuka, nyoe hana suci. Hana suci, kan? Puloh na rah ié. Ya, ban. Ya. Ya, tang lahé, padahai. Padahai kon lahé, lahé. Lahé babah. Ya. Ya, hana tapeulahé meunan. Ha, itu muphom, jahé tu.